nout manièr viv, pou vréman. Pou moin, sé in kado, sé in gras, parske sé vré ke moin, moin la zamé ékri. Mi té èm plito la mizik, moin, mi té sa kabar, tousala pou dansé, pou lanbians. É an fin de kont, épi moin la viv an Frans osi pandan lontan, pandan 20 an. É kan moin la rotourn dan mon péi, bin, moin lavé anvi de rotrouv mon bann rasine, an fin de kont, mon idantité. É moin la parti kaz kabar, é kan moin la parti kaz kabar, moin la vi Daniel Waro, son madam, Jean-Marie Barré, tousala. É banna la kapay amoin, an fèt, moin la vi azot an dirèk shanté. Bin, kom ti fi la, an fèt, moin té fan. É épi, bin, moin la komans ékri. É mi pans ke, voilà, pou moin, sé in kado. É poukoué mi fé sa ? Parske mi èm mon péi. Parske mi èm La Rényon, parske, an fèt, nout péi lé zoli é pandan lontan, la di ninport koi dési nou. É an fin de kont, bin, nou néna bonpé zarlor La Rényon é i fo nou lé fièr. Fo nou lé fièr nout péi, an fèt. Monté. Sanm ton limièr, aswar, mon noir lé gayar. Dan kalou fénoir, aou bébèt léspoir. Amoin, amoin, mi vé ramasé lor i dans dan ton zié. Mi vé fé liané zoliman daré pou gingn aranzé pou may, may, may. Oté kabas, navé las manzé boul mor kaz Barivois. Sa vi lounbias, mi savé las mon tèt, mon kor, laba Dizann épi dan por, koté Sint-Ann. Épi mi pèsh bishik osi, mi lé pèshèr bishik. É dayèr, ma fé in morso talèr la, pèshèr bishik. Mi èm ni dan sirk Salazie, dan tou lé sirk dayèr. Mé kom dé maron, bann maron, parèy, zot lé la osi. Mi apèl Jacky Malbouc, mi abit Bras-Panon. Mi lé artis, mizisien, komédien. Mi travay in pé avèk in konpagni téat ki apèl Tilao 6. Ti koukou a Florian Jousse. Mi fé la mizik sou Tunnel de Lave osi, dan le Grand Brûlé. Il y a une visite d'une heure et après, à la fin, il y a musique. Donc, nous, on fait partie musique. Et après, je joue avec Christine Salem aussi. Et voilà, je suis le percussionniste de Christine Salem et le percussionniste de moi-même. Simon Kondé, moun ki limann, Masi Kondé. Domoun i anbann bann tandouyé. Kalkil Fintèn épi la brèz dosou la sann. Koman fournèz. Pou zir listoir. Pou sèrvis noir. Pou tié misa, fizi flanm dan moi d'novanm. Dan karo kann kan kalbanon. Dan Bras-Panon. É, Gilimané, makoilé maligasé. É, Gilimané, makoilé maligasé. É, Gilimané, makoilé maligasé. Kan nou té laba an Frans, an fin d'kont, momon té rakont anou zistoir La Rényon, té rakont anou son vi, té rakont amoin son granpèr té amont aèl avèk in fizi, an fèt, éséy tir dési la sib, sété in fèy sonz. É èl té dan la foré, tousala, avèk son granpèr, banna té kol zoizo, tousa. É èl la gingn tiré dési la fèy sonz, èl lété fièr, an fèt. É le granpèr Césaire té amont aèl in ta d'zafèr. Donk, laba an Frans, bin, demoun, mèm si nou lété an Frans, moin, mi té san ke, mèm si moin lé blan é mi rosanm in zorèy, é voilà, bin, an fin d'kont, mi té san ke La Rényon té pa parèy, té pa parèy ke la Frans. Nou néna in fason d'fèr a La Rényon, in manièr fé, nou néna, an fèt, nout manzé lé pa parèy, nout lang lé pa parèy. É mèm si, voilà, tout demoun lé in moun, mé nou néna in idantité a La Rényon, é sa, i fo pa pèrd sa. É dan tout lé péi, néna in idantité. É si nou, an fèt, si nou fé pa in kont avèk la, bin, sra fini, nora pi. Amoin, mi pèsh bishik, par kont. Bin, mi pèsh Rivièr du Bas, a lanboushir la Rivièr du Bas. É nou lé la sèl rivièr de lil a avoir l'AOT, autorisation temporaire. Donk, nou lé avèk le code de l'environnement, nou ramas bann boutèy plastik, tousa. Nou koup bann fatak dan bor kanal, sa la, kan bann i fé dé kontrol. É apré, ou néna dé, bin, ou Nou na dé règ a rèspèkté, in, selon lé règ de Léta, in. Sé banna i vien aprann aou pèsh bishik, an fin de kont. Ou koné pa, ou, bin. É la, zistoman, zot té vé sort in diplom, i apèl pêcheur traditionnel à pied. Sa lé adapté bann moun i ramas kokiyaz an Frans, é zot adapt sa avèk nou isi. Bin non, parske sé pa bann moun i sort an Frans aprann anou pèshé. Sa ma la soulèv a la sous-préfète de Saint-Benoît. La di amoin, sé pa la késtion. Mi di, OK. Mé apré, fo zot i vien konsèrt lé pêcheur. Zot i rod fé zot afèr zot koin, é apré, pou revenir a la mèm shoz. Bin, fo zot i konsèrt plis bann pêcheur. Zot i rod fé zot trin dan zot koin laba dan biro, in. Lé zafèr i pas su le térin. É anou, nou koné, nou, le bishik, koman li réazi, kan sa li ponn, normalman, i di, oh, sé lé boushronn. La momon dé bishik, sé lé boushronn. Sé banna i ponn, lé zèf i dékol, i sava an mèr, é i éklo an mèr. Kan la lune lé noir, bin, la nouvèl, la, zot i romont dan la rivièr. É ma la di tout dan la shanson. Kan la lune i désann, la, zot i mont, zot. La mizèr, nou konétra pa, nout richès, nout kanal dolo. Moin, pêcheur bishik, ivèr konm été, kan la lune i désann, na kanal pou pousé. Pêcheur bishik, ivèr konm été, kan la lune i désann, na bishik la monté. Fonnkèr, ba, demoun i di, sé, i dépan koman ou di ali, an fèt. Parske néna demoun i di i resanm in slam, néna demoun i di i resanm in poézi an kréol, parske le fonnkèr, li lé kréol, an tou ka. Donk i di sé in poèm ou in poézi an kréol. Sé in kozé, sé in afèr ou di, la trap aou, mé i trap osi demoun, parske ou di, normalman, i kout kèr. Non, moin té pa formé, non, la ni konm in kado. Apré, somanké Daniel Jean-Marie la form amoin san konèt. Pou moin, an tou ka, sé zot, voilà, mon bann formatèr, oui. Apré, moin, mi té ékout bonpé la mizik avèk momon. É donk, kan ou ékout la mizik, la, le bann parol, tousala, ke i soi séga ou maloya, mèm si nou la ékout plis séga laba an Frans, parske navé poin de CD de maloya. Le promié CD ke ma la antann té maloya, sé Daniel. É moin, ma la antann sa laba an Frans, na poin tro lontan, koi, piske moin, mi té koné pa maloya. Mi té antann dan le bann shanson, moin, dayèr, mé an fèt, voilà, moin, mi té ékout bonpé le bann shanté é mi pans ke lé parol la rès dan mon tèt osi parske mon péi té mank amoin. In pêcheur, oui, li té fièr, mèm si son poison té pa bien gro. Li té travay konm son papa té di ali, mon garson, tienbo. La mizèr, nou konétra pa, nout richès, nout kanal dolo. Moin, pêcheur bishik, ivèr konm été, kan la lune i désann, na kanal pou